Landreni kuno ku Bingu wa Mtarika International Convention Center BICC kachikena. Tikunena kuti kachikena chifukwa takhala tili kuno masiku angapo apitawa. Lero ndi tsiku lotsiriza la msonkhano waukulu wa chipani cha MCP, msonkhano umene osankha adindo mchipani chimenechi. Zambiri zachitika kuyambira dzana lachinayi dzulo pamene tinamva zotsatira za chisankho chimene akuluakulu a chipani chimenechi kapena kuti ma delegate pa Chingerezi anaponya, ndipo chipani cha MCP tsopano chili ndi atsogoleri atsopano. Dzina langa ndi John Paul Kayuni. Ndikulandireni. Mmene mukuonera kumbuyoku anthu akulowa pang'ono mchipinda chimene mukuchitikira mwambo kapena kuti msonkhano umenewu osankha adindo. Ndiye tikhala ndithu tikucheza ndi anthu osiyanasiyana, tikhala ndithu tikumvanso zosiyanasiyana kuti tione lero kukhale zotani. Ndikuona ndithu chair wa committee imene ikuyendetsa mwambo umenewu Akezi Msukwa. Mmawa bwino. Ziko. Lero ndi tsiku lomaliza mwina la msonkhano umene wa MCP osankha adindo. Timafuna tingodziwa kuti lero kukuyembekezereka kuchitika zotani. Lero ndi tsiku lomalizadi kuti tisankhe adindo athu ndi amene mukuwaona kulowawo. Tikakafika mkatimu ndikhulupirira tikayamba ndi kuunikirana amene zayendera dzulo ndi chitsogolo cha lero kuti tikamaliza masankhowa ngati akalole eni akewo ndi kuti madzulo ano tikhala tikumaliza kukwangula zonse pano kuti anthu tsopano azipita m'makwawo. Mukuti ngati angalole eni akewo mukutanthauza chani? Pakhoza kukhala kusintha? Zimatheka. Convention ndiyoti nja anthu amatha kufika mmene muona kuti chikwayo pachitika zinthu zambiri. Lero kansala wina wamwalira amene anali delegate anabwera kuno wapeza kuti wamwalira kumene anagona. Ndi zimene zozo zachisoni, may his soul rest in peace. Nditiona kuti ma delegates mene mumaganiza zotani. Chabwino, mwina timamva kuti mtsogoleri wa dziko akuyembekezerekanso kubwera kuzakhala nawonso pa msonkhano umenewu. Zimenezi ndi zoona? Enzoona akubwera kuzatsekera nawo. Chifukwa zimene timachitika tikamaliza zonse ndi timakhala ndi zotsekera ndiwo azalankhulepo mawu awiri atatu katero ndi kuti basi tatseka mkumano wathu. Kwatsala ndithu maudindo ochuluka mwa maudindo 59 amene alipo 20 okhanda amene anthu asankha kuli ndime ndithu yayikulu imene kubwera. Tiyembekezere zotani? Kwakulu direction ife Malawi Congress Party direction imachokera mmene momwe. Ngati unena kuti tisankhe onse tikasankha. Ngati unena kuti ayi chikwa paliso provision mu constitution mwathu munena kuti convention imatha kupereka udindo by way of resolution kuti abwana ndi mwina ndi regional chairman kati maliziseni kwina apo kumene kwatsalako. Chifukwa choti timakhala tikuganiza tsopano balancing kuti chipani chikhale kwina kulikonse basi ndi kuti zimatha kutelonso. Koma kwakulukulu we believe in the power of the people ndi tikaone kuti akuti chani iwo ene akewo. Very briefly in English, what is it that we expect today, the very last day of the MCP 2024 convention? We're expecting that we got to finish up with the voting process, but the convention has got powers to direct further because we've got over, now we could be saying 70 positions that could make the full neck. Now it's up to the convention how they will feel. You know, we go ahead considering that there are other issues that have been coming into play. For instance, today we lost a councillor who had come here to vote, but unfortunately he passed in the room, sad development, and may his soul rest in peace. Now, we're going to the convention. We'll proceed with the process that we had been doing yesterday because we have not had anything to the contrary. But, you know, we'll see what happened in the convention. The MCP convention is a very powerful body. They direct on the proceedings of the day. We expect President Chakwera, who is also the president for MCP, to be here today with you at this convention. Yes. After everything else is done and dusted, the president has to be with us to look at the resolutions and also, you know,
he will give a speech to mark the closing of this function. So he'll be here from 2 o'clock this afternoon. Thank you very much. Thank you so much. That's the chairperson of the steering committee for the MCP 2024 convention, Kezi Musukwa, giving us some details of how the day today looks like. As we are saying, today is the last day of the Malawi Congress Party MCP elective convention for 2024. Here at the Bingu wa Mtarika International Convention Center, with my colleagues Kasi Maubi and Dixon Chivati Gondwe, who will be joining me as we give you details as they unfold here at the MCP convention. People are making their way into the venue, the auditorium for the Bingu wa Mtarika International Convention Center to start the meeting today. This meeting was suspended yesterday to allow delegates to have some time to rest after going the whole night from Thursday to Friday without resting. I'm joined here by Moses Kunkuyu, the Minister of Information, who is also an MCP member. You were contesting on the position of First Deputy President for the MCP yesterday, but it didn't come out very well for you. It came out very well. It came out. It did. It did, yeah. Okay. In the sense that when you are contesting for any position in the party or in any political party that is guided by principles of democracy, you must always be ready that in any race, in any competition, there will be one winner. And when that person wins, it all depends on you if you want to treat that as a loss. But in a case of any young person, there must always be that feeling that a loss is not a loss, but a loss is a learning process. So it's a learning curve. You keep learning, you keep growing. We're not where we are today, but we should believe in ourselves and know that whenever someone triumphs over you or gets more than what you desired, then definitely that is there is the prevalence of democracy in that. So I am happy that things went the way they did, and you might have noticed that I did something that showed that I was, in the modern language they say, giving a cross. Yeah, because I believe in the ideals of the party and I know what's good for this party. What is it that you did? Then you were not observant. Okay, we saw that many people who were contesting on different positions, after it was announced that maybe they have lost, they left the room. But you were there. Is it what you're talking about? Being there, I mean, I won a position as the National Campaign Director. I retained my position. I've held this position for 6 years. And if you see the results, how they came out, I got the highest number of votes to a director. So I am happy that people have that confidence in me. You know, people can always align you to where they feel you do a good job. So if people feel I did a good job as a campaign director for the Malawi Congress Party at a time when we had to usher the president and the party into government, and they feel that that same level of confidence still stands, and they feel that I can still have that capability to drive the party as part of the team into government again next year, and they give me that position again, it's a great sign of confidence, and I am happy with that. Maybe what is it that is expected from you? It means there is confidence still in you because you have retained that position. Moving forward, what strategies are you bringing in? No, as a party, we sit down and strategize. There are no personal strategies in Malawi Congress Party. There are no personal manifestos in Malawi Congress Party. We sit down and strategize together. We sit down and craft a manifesto together. So we have a president, and our agenda collectively is to see to it that Dr. Lazarus Chakwera is back at State House come next year's election, and that Malawi Congress Party remains the vessel that is carrying the hopes of Malawians moving forward. So as a campaign director, I am part of that team that is bent at ensuring that we retain the seat of government come next year, and that we're going to do. Chabwino mwina pachichewa pang'ono chabe mapikisana ndithu pa mpando wa chiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP sizinayende kumeneko, komabe kwina akunso zayenda akusankhaniso kukhala campaign director wa chipani cha MCP. Mwina tikambe kaiza kudindo wina woyambirirawo mungayankhulepo cha kumene kuja zayenda chifukwa when mukamasewera ngati timu musadzatenge kuti wachinyani dani, koma kuti kodi zinasewera bwanji kuti wina achinye.
nthawi zina umathawina kuponya cross yabwino kwambiri wina ndikumalizitsa mpira zimakhala zonsezo mufuna timu ichite bwino so zimene tachita zonse dzulo zapangitsa kuti timu ichite bwino. Congratulations kwa Catherine Gotani Hara ndi munthu amene ndagwira naye ntchito kwa nthawi yayitali and ndi munthu amene zimene zachitika dzulo takhala tikumayankhulana chifukwa tikudziwa chimene chikufunikira ku chipani chikufunika chiwine chaka chamawa tikhale mboma so kumene kuja zayenda bwino komanso ku campaign director position zayenda bwino ndakhala campaign director wa chipani kwa zaka 6 anthu nkunena zoti akubwereza kuti iwe wemwe ukhalenso campaign director for another 5 years aonetsa kuti akukhulupirira kuti uyu akhoza kugwira bwino ntchito iyi ndi nthawi zina iwe ukhoza kulakalaka china koma anthu akaona kuti khasu likhoza kulima bwino apa nakuyika penepopo udzivomera chimenecho ndi kuyamika chauta kuti wakupatsa chinthu chimenecho koma ndimafana ndinene kuti ngati Malawi Congress Party timagwira ntchito ngati banja ndipo tipitiriza kugwira ntchito ngati banja mokuti mmene tichokere kunoko kubwerera kumadera anthu adziwe kuti chipani cha Malawi Congress Party chikutenganso boma Lazarus Chakwera president akhalanso president chaka chamawachi. Mwina ndinu campaign director mwakhala pa mpando umenewu kuchokera mbuyomu anthu kumafunsa kuti tikukonzekera chisankho 2025 chipani cha MCP chipita motani potengera kuti boma limene lili pano linali la mgwirizano mukuona zotani kutsogolo kutengera zoti boma ndi la mgwirizano zimene zidachitika titakambirana ngati nyumba kayendedwe kathu kupita chitsogolo tikhalanso timakambirana koma choti mudziwe ndi chakuti chipani cha Malawi Congress malamulo ake amanena zoti zapanga msonkhano zaka zisanu zilizonse msonkhano umene tidzasankha president ndi ena onse adindo komanso amene tidzamusankhe ngati president ndi amene adzayimirira chipani cha Malawi Congress Party ku chisankho cha dziko kotero pochokera nyumba umumu ife tili naye president Lazarus Chakwera amene ndi president wa Malawi Congress Party ndipo ndi amene constitution ikutiuza kuti akukayimirira chisankho kukayimirira chipani cha Malawi Congress pa chisankho cha chaka chamawa mmene timu imene igwirire ntchito mmene zithere mmene mfamu maudindo ena sadakhazikike kudocha tidakamanga timu kumanga bota nati ina iliyonse zichitika zimenezo pa convention imene pakutha pa convention imene muone zimene akamati chipani cha Malawi Congress Party si chipani cha chibwana muziona ine kuti zijamba tanthauza zija ndi izi pachitika zinthu mukhalebe mudakalima surprise ambiri mudikirebe choncho amalawi aonabe zina chokera mu chipani cha fuko zichitika mene zikoma kwambiri akuti pali zambiri zodabwitsa zimene zitachitike pa msonkhano menewo tili pano ndipo ifeyo tiyesetsa kuti tikubweretsereni zonse muone kuti kodi zodabwitsa akunena Kunkuyu ndi ziti ife tikhala ndithu tikukupatsirani chilichonse kuchokera kuno ku bingu wa Mtharika International Convention Center BICC ndinafotokoza kuti anthu akulowa tikaona kuti panjapo amene akuyenera kulowa mkati muno chiwerengero chikukhala kuti chayamba kuchepa ambiri ndikhoza kutero kuti alowa mkati amene akuyenera kulowa mkati ma delegate ena ndi awo akulowabe koma chiwerengero poyerekeza ndi mmene zinalili poyamba zikuonetsa kuti ambiri ndithu chiwerengero chochuluka chalowa mkatimu kutero kuti nthawi ina iliyonse msonkhano umenewu ukhale ukuyamba chimene tikuyembekeza lero ndikuti akuluakulu amenewa ma delegate amenewa apitirire ndi ntchito yosankha adindo amene atsala mchipani cha MCP dzulo tikukamba kuti dzulo tadziwa kuti maudindo ndithu pafupifupi 20 ndi amene asankhidwa mchipani chimenechi cha MCP ndipo tsopano pakutsala chiwerengero ndithu chochepa president Chakwera nayenso akuyembekezeka kukhala nawo Kasim umazungulira kufuna kuona kuti kodi tsiku la lero likuoneka bwanji waopeza zotani zona John Paul ndi nazungulira pamudzi pano komanso ndayesako kuyankhula ndi akuluakulu angapo a chipani cha MCP kuti timve kuti kodi tsiku la lero liyende motani kudziwa kuti tsiku la lero ndi tsiku limene akupyeda kukwangula zonse zimene zidayamba lachinayi pamudzi pano ndiye monga amene amafotokozera chairperson a organizing committee ya convention imene yakezi msuku amene umacheza nawo posachedwa apa akunena ndithu kuti zambiri
zidziwika anthu akalowa mkatimu chifukwa kukhale kukambirana ndi decision ipangidwa mkatimu. Koma pa nthawi imene timabalalika ngati dzulo zomwe anagwirizana nzona kuti apitiriza kusankha maudindo osiyanasiyana amene anatsala, kudziwa kuti mmene amasankha muja anangosankha kwambiri amene akuyimira nthambi zosiyanasiyana magawo osiyanasiyana chipani chimenechi, koma ngati achiwiri awo sanawasankhe. Ndi zimenezo zikuyenera kuchitika lerolo. Chachikulu china chinali cha udindo uja wa wachiwiri kwa president wa chipani chimenechi, anangosankha mmodzi amene ali wachiwiri kwa president, koma wachiwiri kwa amene yoyo sanasankhe. Ndi zimenezo zikuyembekezekanso kuchitika lerolo, koma ngati mmene tanenera kuti zitengere final decision imene mkatimu amene akuyendesa mwambo umenewu agwirizane, komanso ma delegates agwirizane, fika kunena kuti constitution yawo imawalola ndithu ma delegates aje kuti atha kusintha chiganizo kapena atha kuona kuti izi ngati tinakonza kuti ziyende motere koma tiziyendese motere. Ndiye tikuyembekeza zinthu ngati zimenezozo, koma chachikulu choti mwambo umenewu ukuyenera kutha lero 1 2 mtsogoleri wa chipani chimenechi Dr. Lazarus Chakwera amenenso ndi president wa dziko lino akuyembekezeka kubwera ndi kuzatsekera chifukwa mwambo umenewu anatsekuliranso ndi yemweyo. Ndiye lero akuyenera kubweranso pano ndi kuzapereka mawu ake potseka kuti ayi zonse zimene munakonza tapyeda takwangula ndipo kayendedwe kake tiyende motani. So mwina chiyembekezo chathu ndichonena kuti akuluakulu amenewa akhale akupanga chiganizo mwina chokomera iwowo polingalira kuti pali ena mwina azifuna kuti abwerere lero lomwe. So tikhale ndithu omvera tikuwapatsira mmene zikuyendera. Zikomo kwambiri Kassim Aubi, ameneyo ndi Kassim Aubi kutipatsa chithunzithunzi kutifotokozera zimene zikuchitika kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center BICC. Ndaona ndithu kufunikira kuti mwina titayankhula ndi amenewa ndi Catherine Gotani Hara amene dzuloli awasankha kukhala first deputy president of the MCP. Congratulations. We just want to hear from you maybe your reaction. You've been elected on this position. It was a very stiff competition. How do you react? Thank you very much. First, I'm overwhelmed with joy, and I would like to thank God for the favor that He has shown on me, as well as all Malawi Congress Party delegates and the President himself for the support that he gave me. I would like to thank everybody for the love they have showed me. It was a tough competition indeed, almost 8 of us. I would like to tell my colleagues who were competing on the same position that we are not enemies, we are friends, and I'm willing to work with all of them because I know in them there's something special that they can contribute to our party, Malawi Congress Party. So I'll be willing to have a discussion with all of them, look at what they feel will be important as they wished for us to promote our party, Malawi Congress Party. Mwina mwachidula kwambiri pachichewa mwapambana ngati wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP. Unalimpikisana ndithu waukulu anthu angapo mwina mungayankhulepo chani? Choyamba ineyo ndikuthokoza Mulungu chifukwa chondikondera kuti akandipatse mpando umenewu ndili odzadza ndi chimwemwe, komanso ndaona chikondi chimene anzanga Malawi Congress Party andionetsa, komanso moposaposa a president amene chifukwa cha chikondi chimene andipangitsanso kuti ndikhale pa history ngati deputy president wa chizimayi woyamba wa Malawi Congress Party, kutinso ndikhale speaker woyamba mu parliament chifukwa cha chipani cha Malawi Congress Party, chipani chimene chikuonetsa kuti azimayi chimatiganizira ndipo chimatikonda ndipo chimazindikira kuti azimayi so tingathe kugwira ntchito pa maudindo osiyanasiyana. Komanso apa ndikupempha kwa anzanga amene timalimbana kuti sinali nkhondo, poti wowina amakhala mmodzi yekha. Mulungu lendo uno wandikondera ine ndili konzeka kuti ndigwire ntchito ndi anzanga onse amene timapikisana chifukwa ndikuti azinzangawo nawonso anali ndi nzeru zimene amatha kuti angazipereke ku chipani kuti chipani chanthu chipite patsogolo. Nde ndigwira ntchito ndi aliyense amene ndimalimbana naye chifukwa ndidzoti samalimbana ndi ine koma amafuna kukweza chipani. Nde kukweza chipani kumene amafuna kuja tipangire pamodzi chifukwa tifuna chipani chathuchi 2025 tikaloweso boma. Nde I'm willing to work with everybody chifukwa ndidziwa kuti iwowo ndofunikira pa chipani chathu. Zikomo kwambiri. Amene ndi Catherine Gotani Hara, first deputy president wa chipani cha Malawi Congress MCP, kutifotokozera kuti iwo watu
agwira ntchito ndi anzawo amene amapikisana nawo pa mpando umenewu. Panali anthu angapo akeni zikhale ng'oma amene amapikisana kwambiri ndi a Catherine Gotani Hara. Pa mpando umenewu panalinso Vitumbiko Mumba amenenso amapikisana kwambiri ndi a Catherine Gotani Hara. Ingakhalenso Amozes Kunkuyu aja tayankhula nawo aja amapikisananso pa mpando umenewu, a Esther Mcheka Chilenje ndi Kezi Msuko amene ndi chairperson wa organizing committee ya convention imene ndi mzanga apa Dickson Chivati Gondwe. Timatsatira limodzi zonse zimene zimachitika kuno dzulo. Kunali chimwemwe, anthu kusangalala kuti tsopano chipani cha MCP chapeza adindo atsopano. Chimwemwe usiku wonse tikumva kuti kunali mapwando. Kwa amene amachita chakumwa chaukali anali ndi mwayi ndithu chitauka chakumwa, amene amachita ndudu pang'ono choncho. Nkhani yake akuti kunali kufuna kusangalalira amene achita bwino komanso kulimbikitsana ndi amene sadachite bwino pa chisankho chimenechi, chifukwa akuona kuti mu umodzi muli mphamvu. Ndi anakonza zoyimbayimba zimene zimakamaka kulikulu limene la chipani cha Malawi Congress omwe ndi mtunda ochepa kwambiri kuchokera pano tili. Ndi akufotokoza kuti sizoti zathera pomwepo, akufuna kuti leroli akamati atsiriza zonse zosankha adindo ena amene akuyena kuti awayike mchipani chimenechi akhalenso akubwerera kumeneku ku likulu la chipani cha Malawi Congress kuti akasankhe adindo amenewa. Kwa ukuluso amakambapo kunena kuti zimathandiza kuti abweretse pamodzi achinyamata amenenso akuti amathandiza kwambiri mu ndondomeko yoyendetsa chisankho chachikulu kapena msonkhano waukulu wa chipani. Ndi titsotero kuti ngakhale dzulo anayamba moteromo koma lero liso akuyembekeza kuti apitirize zikatha zonse kuno ku BICC. Mwina utatipatsa chithunzithunzi cha zimene zinachitika titangopezeka kuti athekera kuno chifukwa anayimitsa kaye kuti anthu akapume. Utiuza kuti kunali mapwando, anthu sanapite ukapuma, anthu samafuna kupuma. Anthu samafuna kupuma. Delegate anali kumeneko amadziwa kuti ntchito ndikamaliza lero, nde anapita kumeneko kuti akaonenso zonse kuti kodi zayenda bwanji, chifukwa anthu anu anana kuti anachezera dalibe ogona, anali ndi matupi otopa, amaonabe kuti nkofunika kuti akaongole minyewa yawo ndi mpaka nakaniza kuti apite kumeneko ku likulu la chipani chimenechi, chifukwa mmene akufotokozera Arthur Chiphiko omwe ndi mmodzi mwa apampando amene akonza zimenezi akunena kuti akufunditsa kuti anthu onse amene achokera mzigawo zosiyanasiyana akhale nawo pamodzi popeza kuti zinthu izi zimachitika kamodzi pa zaka zisanu. Ndi uwusa wotengera moyo waukulu kuti akhale ndi mpata makamaka okhalira limodzi makamaka kukondwerera kuti ena apambana, ena agwa pa chisankho. Mukudziwa ena amatha kupeza mwina ngati saizi ya sabato imene upeza kuti munthu mavoti 6. Ndi anthu amenewo asayike kumbali, wina wapeza 200 chakuti, wina wapeza 400 chakuti, akhale pamodzi kuti mwina make alimbikitsane kuti zimachitika. Ulendo uliwonse umakhala magawo awiri, mwina ulendo ukafika mwina pena kupunthwa mpaka achita izi ngati akuluakulu a chipani cha Malawi Congress. Zikomo kwambiri. Ameneyo ndi Dickson Chivati Gondwe kutipatsa chithunzithunzi mmene zinalili dzulo. Timakamba kuti anthu akulowa kuti mwina afike mchipinda chimene mukuchitikira msonkhano umenewu convention ya MCP. Tikaona apo ndi pachipata pamene anthu alowera, chiwerengero chochepa kwambiri cha anthu amene atsala kuti alowe. They should make their way into the BICC auditorium. Maybe we should go in and see what is happening inside the auditorium muchipinda chimenechi mmene mukuchitikira msonkhano waukulu wa chipani cha MCP. Tione kuti kwa lero kodi anthu akonza zotani, anthu akonzekera motani msonkhano umenewu pamene ukupitirira. Tinalimo muno dzulo munayaka moto muno, anthu kusangalala kuti awasankha anthu osiyanasiyana, kuwasankha ndithu kuti akhale mipando ya ikuluikulu chipani cha MCP, convention ya chipani cha MCP. Chipinda chino chayamba kudzaza kutanthauza kuti zili zonse zimene zimayenera kuchitika kuti mwina anthu ayambirenso kumana tsiku la lero zatha zimenezo. Anthu mmene mukuonera mchithunzimo, anthu akulowa ndithu kudzaza muchipinda.
lero tikuti ndi tsiku lotsiriza la convention imene ya chipani cha MCP, adindo kusankhidwa, ndipo kuti kodi lero zikhale motani. Taonanso apa MP wopanda constituency tinacheza nanu dzulo, munatiuza kuti mukuyembekezera kuti zotsatira zituluka motani. Mwina lero titamva kwa inu kuti asankha adindo pafupifupi maudindo 18. Mwina inuyo mukuona kuti mwakhutira ndi imene zayendera? Ine tundu wakhutira kwambiri monga ine tinanga nditenjene mulangeni MP opanda constituency kuchokera muno muzinda wa Lilongwe. Ndineso munthu mmodzi amene naponya voti. Ineyo ngati wachinyamata wa Malawi Congress Party chipani cholamula ndilokhutira kwambiri chifukwa cha mmene tasankhira adindo athu. Mukuonetsetsa china baba malondera ndi anthu ndachinyamata, koma no uthenga wabwino upite kwa anthu amene atenga udindo pakadali pano kwena kuti amene takusankhani adindo sikuti muzikuze kapena muzikweze kuti enaso achipani akhale ovutika chifukwa cha ino iyayi. Komanso zomatenga nthawi kumakamuza president zokhuza ndi za chipani. President chakwera ngati ali malo ano wabwera kuno ngati mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party, akapita ku state house amakhala president wa dziko, so za chipani zimathera muno ukonso ndi zaboma. So amene agwa tikufuna tauze kuti kugwako sikuti feta asala iyayi, koma tafuna tisinde zinthu, tafuna kuti aphunzire china chake ngati chipani. Mwina anthu nkumadabwa kuti zimakhala ngati kuti ndi nkhondo, anthu kupikisa, munali mpikisano waukulu kwa inuyo ngati chipani, kwa inuyo ngati munthu amenenso MP wopanda constituency. Zimatanthauza chani zimenezi? Nkhondo inalipo paliponse pamene pali chinthu chagulu pamakhala nkhondo ndithu, chifukwa tonse sitingasankhe munthu ofanana, wina amafuna wina, wina amafuna wina, komano amawina ndi munthu mmodzi, sizingatheke tonse kuwina pakamodzi, akuyenera kuwina munthu mmodzi. Moti next time muzakhalanso muli pano nazo diaki kuonanso ine ndili patiso ndikuyimira director of youth party. So ife tili osanga kwambiri kuti amene timafuna awina. Nkhondo simanga mudzi, tonse ndife amodzi, ndife ana achipani cha Malawi Congress Party, chipani cholamula. Ndipo ndikuwanyadira Clausius Chakwera aonetsa chitsanzo chabwino lero tikumalizitsa ndipo timu abidamia pano. Tikuona kuti kwasankhidwa amayi ndithu maudindo akuluakulu. Tikuona za first deputy president Mai Catherine Gotani Hara, tikuona pa spokesperson kapena publicity secretary Ajese Kabwira. Kwa inuyo ngati mayi zikutanthauza chani zimenezi? Ineyo ndilonyedya kwambiri, that's why ndatchula dzina Clausius Chakwera, chifukwa izi zidamira ndiwo kusankha nduna zake zimayi. Mukuona kina Vela Kantukule, Khumbiza Chiponda, Halima Daudi, Liana Kakhobwe, ndi zimenso zikupereka picture kuti ifeso azimayi tili ndi kuthekera kuti koza kutenga nawo gawo mundale. Ife azimayi ndipo ndife anthu oti siti kusalidwa ndithu ngati ku dziko la Malawi. Aliyense ndikutheka kuti akhozolenga mbali, chifukwa ine ndimasangala kwambiri ndipo mthenga umene upite kwa Clausius Chakwera kuti ndimanyadira ngati munthu wamayi, kunena kuti sikuti tu ndine munthu wamayi kuti ndili babanja iyayi, koma ndili gulu azimayiro. So ine ndilonyedya kwambiri ndikamaona kina Vela Kantukule kukhala nduna, ndikamaona kina Khumbiza Chindoda, ndimakhala onyadira kwambiri. Malawi,
tikulandireni kachikena tikunena kuti kuno ndi ku Bingu wa Mtharika International Convention Center BICC tikupitirira kucheza ndi anthu osiyanasiyana amene abwera kuno ku msonkhano waukulu wa chipani cha MCP osankha adindo nthawi ina iliyonse akuluakulu akhale akutsekuliranso kapena kuyambiranso msonkhano umenewu atawuyimitsa kaye dzulo kuti ma delegate nthumwi zikapumire kaye. Ndiye tilinso ndi mayi apa amene timafuna mwina titayankhula nawo. Mawu abwino mayi wanga, mwina tikudziweni choyamba dzina lanu. Ine ndi Dolphe Musa. Inu ndi delegate ndithu? Ine ndi delegate. Timafuna timve kwa inu kuti chisankho chayambika, taona kuti adindo ena asankhidwa, mwina kwa inuyo ngati delegate amene mumaponya voti mungayankhulepo chani pa zotsatira zimene zatuluka popa? Ine ndikhozolankhula pa zotsatira zimene zatuluka zotsatira zabwino kwambiri. Poti ndi chikhulupiriro kuti Malawi wathu akhala wabwino kapena chipani chathu cha Malawi Congress Party chili ndi tsogolo labwino kuti muone kutsogoloku atsogoleri amene asankha ndi mizwanya yokhayokha. Palibe munthu amene alibe kuthekera, onsewo ali ndi kuthekera. N'chifukwa tunena kuti ku MCP convention yathu yayenda bwino kwambiri. Tikuona kuti pa maudindo amene atulukapo zikuoneka kuti amayi zikuwayendera. Pa mpando wa First Deputy President pali mayi, pa mpando wa mneneri kapena kuti Publicity Secretary palinso mayi. Inu ngati mayi zikutanthauzanji zimenezi kusankhidwa kwa amayi maudindo akuluakulu choncho? Zimene zikutanthauza kuti tsopano amayi mukudziwa inu kuti zikatere azimayi ndi kuthekera ndikuti mphamvu tsopano zikupatsidwa kwa azimayi kuti azimayi akuyeneka kuti matengapo gawo kutumikira dziko la Malawi. Pamene pazatipatsa chilimbikitso kwambiri kuti abambonso aona kuti azimayi ndi otheka kuti apatse mipando. Ndithu zikomo kwambiri mayi chifukwa cha nthawi yanu. Amenewo ndi mmodzi mwa ma delegate kuno ku msonkhano wa chipani cha MCP. Tinali panja pamene tinaona kuti anthu akulowa ndithu kulowa mchipinda chino, ndipo pang'ono chipinda chino chikudzaza anthu akulowa akuluakulu akhale akulengeza ndithu za kuyambiranso kwa msonkhano umenewu. Msonkhano huu amatiuza kezi msukwa kuti President Chakwera afika chakumasana cha mathuko. Ndizona ndithu amandero kuti President Chakwera akuyenera kubwera panopa. Ukudziwa kuti ndi president wa chipanichi ndi amene anatsekulira msonkhano umenewo. Mwanjira ina iliyonse akungoyenera kubwera kuti adzamve kuti zatha bwanji. Amanena msukwa chakuti kucha kwa lero iwo omwewo ngati wapa mpando wa convention steering committee anapita ku State House kukampanga brief president kuti ayi kuyambira dzulo licha tayenda motere, zinthu zake zikuyenda motere, ndipo pali chikonzero kuti program iyende motere. So ndi chiyembekezo chonena kuti program ya lero ngakhale zikuoneka ngati ma positions alipo ambiri amene akuyenera kuti avoteredwe, pali
pali kuthekera kuti mwina atha kumaliza msanga chifukwa monga amene ananenera kuti constitution yawo imawalola kuti zina atha kuzipanga atha kusintha ndi kuzikonza munjira ina. So chiyembekezo njonena kuti mwina ma positions makamaka ngati ya second vice president, wachiwiri kwa mlembe wa chipani chimenechi, wachiwiri kwa msungichuma, wachiwiri kwa mneneri wa chipani chimenechi, mwina ma position ngati amenewo kummawa kuno atha kuwapanga prioritize ndi kuponya vote enawo mwina ano ndi kukakambirana bwino ngati mene akonzera. So there is a very high likelihood that today we might not be here for quite long. Exactly, John Paul. As the chairperson of the Convention Steering Committee, Honorable Kezi Msukwa, was saying that their constitution allows them to make some changes with regard to how they conduct their convention. So the delegates are here, of course, but despite the fact that there are over 30 positions that are yet to be filled through the ballot, there is a high likelihood that those other positions may be filled later, not today, but there are certain positions that we are expecting them to be filled like today, like the position of second vice president, the deputy secretary general, the deputy treasurer general, the deputy publicity secretary. Such positions, they are more likely to be filled this morning, but the other positions, we understand that they are planning the delegates are going to agree whether to fill them today or to fill them later, because their constitution allows them to do that. Thank you very much. That's our Kassim Aubi. He will be joining me from time to time so that we give you everything that is happening here. We don't want to miss anything. And we are trying as much as possible to speak to as many people as possible, the delegates that have gathered here to choose their leaders. Ndimenemo kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center kumene kukuchitika msonkhano waukulu wa chipani cha MCP. Tinali panja pamene timaona ndithu anthu akulowa pang'ono anthu akulowa muno, ndipo nthawi ina iliyonse msonkhano umene ukhale ukuyambiranso tiyesere kuti mwina tipite mbali inayi tiyankhulenso ndi ena mwa anthu amene asonkhana muno mu chipinda chino chimene mukuchitika msonkhano waukulu osankha adindo mchipani cha Malawi Congress. Tikuona kuti panonso pali ena mwa akuluakulu amene afika kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center. Timati mwina tikupatseni moni mawa uno mwafika kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center kumsonkhano waukulu wa chipani cha MCP. Dzulo taona zotsatira zimene zatuluka, inu ngati mmodzi mwa mamembala a chipani cha MCP mungayankhulepo chani? Choyamba tikudziweni dzina lanu komanso kuti mukuchokera kuti. Ineyo ndi Clement Manda, Director of Youth North South Region MCP. Kuyankhapo za convention iyi ndithu yanisangalatsa zayenda bwino, ndipo tikuwafunira zabwino zonse amene asankhidwa maudindowa. Chipanichi chinachoka ku opposition ndikutenga boma, ena amene anapangisa izi kuti mpaka titenge boma amene angamenya nkhondoyo ndoti apapa agwa. Ndiye tingapempha kuti mwina amene asankhidwawa aperekebe ulemu kwa ajawa because nawso ntchito anatani anayigwira ndithu. Tonse tiyende limodzi, we should fight our common enemy pa 2025 general elections. Mwachokera mwati ku north? Ndachokera ku muzindu Nkhatabe, koma ndimakhala Mzuzu. So North South Region, that's Likoma, Nkhatabe, Mzimba, Mzuzu, chocho. Panyaki tikupasani mwawi kuti muyowe na vanthu akukaya mchiyowere chinu. Mwaukauli mwafika kuno ku msonkhano wa MCP, mungaphalira vichi vanthu kukaya au nawo vakulondeze vichitika kuno? Ine ndine mtonga from Nkhatabe. So mwa vanthu kumuzi kwa kwani ichi convention kuno yenda omamba vanthu asankhika maudindu ndipo chipani chinchanthazi kumuzi kona munozwe kani tingazatosi cha convention kwenisi mungutuma ntchito tagwira
tanozga chipani chatowa ichi nditu chatowa chipani chatowa kweni muko kalikiliki pa ground 2025 general elections ndi chipani chizijube bwino achakwera 2030 wo yayi tathokoza kwambiri amenewo ndi mmodzi mwa ma delegate amene afika ku msonkhano wa MCP kuno ku Lilongwe akuti iwowo amachokera ku Nkhatabe kumene akuti South Northwest region ya chipani chimene cha Malawi Congress. Tikuonanso pano a very familiar face. Mmawa bwinona bwino kwa inusu msonkhano ndithu ukupitirira wosankha adindo ku MCP. Timafuna tingomva kwa inu zimene zatulukapo kufikira lero. Mwina mutayimirira kuti tifanane. Timafuna tingomva kwa inu kuti msonkhano umene kuyendera mukuona bwanji. Msonkhano huu ukuyenda bwino kwa basi. Chifukwa chakuti ukuchitika pa mbalambanda. Very democratic komanso anthu akufotokoza maganizo amudwa. Ndiyeni msonkhano umenewu wa convention kwa ine ndaona ndi wopambana kwambiri. Koma chimene chapambana kwambiri pa msonkhano umenewu ndi speech uthenga umene a president anatola tsiku loyambirira. Uthenga umene uja ndi umene wakonza chilichonse yathu. Taona kuti anthu asankhidwa maudindo 18 kutanthauza kuti tsopano neki yakwanira ya MCP maudindo 20. Mwina kuyankhulapo chabe pa zimene zachitikazi anthu amene asankhidwawa mungayankhulepo chabe. Umati ukakhala pansi ukamamva ma delegates zimene akufuna amafuna neki yokunga chipani yomanga chipani chikhale pamodzi. Amafuna neki yokagwira ntchito mothandizana na president kuti ntchito ya 2025 isakativute. Koma kwa bavo amafuna neki yoluzanitsa chipani cha Malawi Congress Party dziko lonse la Malawi. Ndiye ndikuona ngati zimene zozo zakwaniritsidwa ndithu chifukwa anthu avota freely. Maybe in English briefly, this is Boniface Kadzamira. You are a member of MCP. You are here at the convention. Your quick reaction on the events that have happened this far? I'm very much excited in the manner this convention has been conducted. It has been very democratic, very and the hallmark of this convention was the speech which His Excellency President Dr. Aluza delivered on the opening day. That speech was so powerful, very uniting, and it was forward-looking. Yeah. All right, thank you so much for speaking to us this morning. That's Boniface Kadzamira. He is one of the senior members in the Malawi Congress Party. Right now in the auditorium, I can see that MEC officials have arrived, setting their things in readiness for the elective convention to commence or to resume here at Bingu wa Mtarika International Convention Center, BICC. We are trying to get as many people to talk. There is joy among people. People are excited. It appears the results that are coming reflect the people's will. We want to hear from as many people. Chipani chayankhula akutero kuti anthu amene amafuna atabwera m'maudindo akhale anthu amene ndi otakasa kuti mwina chipani chipite patsogolo. Tapezanso mmodzi mwa anthu amene mwina mutayimirira kuti timve kwa inu. Mawa bwino. Zikomo kwambiri. Ndikuona Matthews Shawa kumzimba mwaukauli tipasani moni wakukaya. Moni wakukaya ngoti ine na ukamakora. Chizire kufuma kumuzimba kufika maro yano ndine wa zimwemwe chomene. Ntchito iyo tikapukwa kuno convention nayo ikuenda makora wake. Ikuenda makora ntchito? Ikuenda makora. Vantu vakusankha makora? Vantu vakusankha makora. Kana mkumanya pa mpikisano kwa kusankha kuti imoza wakuwina wanandi wakutondeka. So sangane munyake wa wina
tingatora kuti vinhu venda wene aya kwene ndimo vanhu vakhumbira ndicho kufuma kumzimba delegate mwangwiza kuno kuzakasankha kuzakasola tikuti kusola kukaiwa kuti kusola osati kusankha mwasola wa Catherine Gotani Hara mama uyu kuti ndiyo abe wachiviri wakwamba wa Lazarus Chakwera awo ni mlongozi wa chipani cha MCP panyake munga yapo vichi kufuma kumzimba kuti mama wa kumzimba ndiyo so wina kweniso ni mama no ine nga mundu wakufumira kumuzimba kumpoto mulongozi wali yonse soreka kumpoto ndiko kuti wari mumaoko yane ine ngati DC pasono wa Eutin district nditu bwana wane panyake kunthazi apo convention ikulutirira mukulindizya vichson kuti paye kungachitika uku no kunthazi uku iviva jumpha kwene sotose tive maso pachakwera kwa nkhondo iti tangwana yokuno in simple case iviva mnyumba kwene sono tive serious na Lazarus Chakwera kuti chakulinga chitu tiporote taonga nati tikupitirira kuyesera kutsuka nkama kuyankhula kuchitumbuka chakumudzi nkhope iyi mwadzuka bwanji wabwino kaiwa tadzuka mwafika ku convention timaona kuti zinthu zikuchitika ndithu anthu kusankha atsogoleri asankhapo ndithu atsogoleri 18 mwina kungomva mawu ochepa chabe kuchokera kwa inu amayamiko kambewa kuti mungayankhulepo chani pa atsogoleri amene asankhidwa apo kufikira tikamati kilimu ya chipani imene inganyamule chipani ndi imene tasankhayi chifukwa mukaona kuchokera pa mtundapo ndi kuti tasankhadi anthu amene enieni amatumikira chipani even kuchokera mbuyo mukaona wachiwiri oyamba wa chipani chimenechi chakongeresa amene osankhidwa maigorani hara katundu madzi timatero kuti nkhuzi yayikazi amene athandizira kupititsa patsogolo chipani mukaona Richard Chimwendo nzosachita kamba timati bulldozer kwakhala kwathu kutanthauza kuti chipani chija tsopano tichikuyika pa level ina yake siti kuti amene analipa udindo enawo samakwanitsayi amakwanitsa koma kuti mumayenera musokeresoke zimene achita ma delegates lero kuyambira dzulo awuchita zosokasoka kutanthauza chipani chafuna achike pa level yabwino kuti wenawo zipanizi zinawo ukamabwera ozidziwa kuti takumanadi mchipani cha kongeresi chimene ni manthu wa chipani kuno ku Malawi zikomo kwambiri ndi amene ndithu mayamiko kambewa kuchokera kudowa ndi kansala iwowa wa chipani cha MCP komwe kudowa pang'ono ndi pang'ono chipinda chino chikudzaza tikuyembekezera kuti nthawi ina iliyonse akuluakulu akhale akulowa muno kukhazikika m'mipando kuti mwina msonkhano uno uyambe ndikaona nthawi yanga 11 koloko yakwana akuluakulu abungwe la MEC nawonso kufika muchipinda chino kukonzekera kuti ayaleyale katundu wawo akhazikitse bwinobwino chilichonse m'malo mwake msonkhano uyambe umenewu wa convention osankha adindo mu chipani cha MCP tionenso kuti mwina tingayankhule ndi ndani tikuona kuti pali ndithu anthu osiyanasiyana takupezani baba mwina mutayimirira baba kuti tiyankhule nanu muli live pa Zodiac TV choyamba tikudziweni dzina lanu ine dzina langa ndine Henderson Marion Samson P Marion Samson P Henderson Marion Samson P mwachokera kuti ndimaka mulilongomwa muno 36 chabwino mwafika ku msonkhano kuno ngati delegate mwina mungayankhulepo chani kuchokera tsiku loyamba limene msonkhano unayamba kufikira lero mmene wayendera zoonadi kuchokera nthawi imene lidayambira msonkhano wakhala ukuyenda bwino masiku onse ndipo zimene timafuna zimene tapanga ndipo tidakapanga zimene mmafuna ndi zimene zachitika mukutanthauzanji nanga si kunali convention ndeti mafuna tisankhe anthu oti adzathandize chipani
ndi amene tikuwasankhawa. Moti mwakhutira anthu amene asankhidwe tukhutira kwambiri osatiso pang'ono ayi amenewa ndi amene atithandize anakasiyena alephera ndiye mmayenera muyikepo ena kuti muwaone koma tikutsimikiza kuti amene tiwayikawa ndi amene atithandize. Chabwino mwina kupita chitsogolo msonkhano usunathe lero ukhala ukupitirira komanso akuti lero ndi tsiku lotsiriza mukuyembekezera zotani? Ife tikuyembekezera zabwino kobasi chifukwa sikuti ifeyo kusankha munthu kuti tikuchita kuganizira ayi tidaganiza kale. Anthu munasankha kale ali m'mito tinaganiza kale ali m'maganizo mwathumu oti anthu amene tiwayikeso m'mipando akhala onena kuti ife tidakonza kale. Chifukwa tikufuna chipani chomanga chikwaniritse kumpoto kumwera pano pakati zikhale chimodzimodzi mipando timwaze monga amene zimafunikira kuchokera kumpoto mpaka na kukafika kumwera ngati chipani cha dziko osati chipani ngati cha mnyumba ayi koma chipani cha dziko. Tathokoza kwambiri Henderson Samson Phiri amenewo ndithu Henderson Samson Phiri kuchokera ku 36 akuti iwowa ngati delegate anasankha kale ali nawo kale anthu amene amafuna kuti atakhala maudindo amenewa ndipo zikungopherezera kuti anthu amene amafunawo ndi amene akulowa maudindo. Tikuyesetsa ndithu kuti ticheze nawo ambiri mwa iwo amene afika kuno. Mayi takupezani mawa abwino. Ine dzina langa ndine Elinala Pesulo. Elinala Pesulo mwina mwachokera kuti? Ndachokera ku 24 koswesi anduna maina setembo. Chabwino mwafika ku msonkhano kuno dzana ndinakuonani ndithu dzana leronso munali gulu la anthu amene aswera muno osagona kuchokera usiku wa lachinayi kufika lachisanu. Zikuyenda bwanji kwa inu mukuziona bwanji? Ine ndaye ndikuziona kuti convention ndiyopambana yayenda bwino ndiponso choyambirira ndithokoza president athu Dr. Aluza Sichakwera ndi munthu odzichepetsa ndipo ndi munthu ofuna diwa anthu ifa wakhala nafe dzulo kuchakwa lero usiku wonse osagona kudziwa kuti president amene amakonda anthu ake ndipo ndi okonda chipani. Ine ndiunyadira kuti convention imeneyi yenda bwino kwambiri. Taona kuti pasankhidwa ndithu adindo angapo 18 ndiye kuti pano ku MCP tikukamba za maudindo 20 amene asankhidwa. Anthu amene asankhidwa mwina inuyo mungayankhulepo chani? Ndinokhutira ndi anthu amene ayikidwa m'maudindowa. Ndinokhutira kwambiri chifukwa mpikisano umakhala wina and lose. Papa mpikisano mkamapikisana pafuna munthu mmodzi awine. Ineyo monga ine ngati Mayi Pesulo ndine munthu okhutira ifa chakuti chipanicho aliyense amene amapikisana nawo anali wa chipani panali bochoka chipani china ndiye onse amene awina mipando yawo ine ndinokhutira kwambiri. Zikomo kwambiri mayi chifukwa cha nthawi yanu. Amenewo ndi Mayi Pesulo kuchokera ku area 24 kulilongwe konkuno. Tikufuna kuti tiponde paliponse anthu akhale akuyankhula maganizo awo chimwemwe chawo tichione kwa iwo amene akusangalala akuti chipani ndi chimodzi anthu ndi amodzi amene apambana congratulations amene sanapambane akuti ndi chipani chomwechi agwirire limodzi ntchito. Tikufuna tikwere phiri tikwere mu mtundamu tione kuti kodi kumene kuti ngapezeko zotani pamene tikukamba kuti msonkhano umenewu wa MCP ukhale ukuyamba pompano. Tapeza pano bambo mwina muli live pa Zodiac TV timafuna timve kwa inu ngati mmodzi mwa anthu amene afika kuno ku msonkhano wa chipani cha MCP. Choyamba tikudziweni zina. Ine ndine Sheikh Yusuf Saidi ndimachokera ku Lakeshore Region ndine Director Strategic Plan Malawi Congress Party. Chabwino ku Lakeshore Region taona ndithu kukuchokera munthu amene wasankhidwa mu mipando ikuluikulu Jesse Kabwira ndi aku region kwanu. Ifetu
tikuyamika kwambiri ngati Electoral Region kuti tili ndi munthu amene tapeza umwayi wotimira ku Electoral Region amene tili naye kuneki ngati Jesse Kabwera. Maudindo 18 amene asankhidwapo pano pa msonkhano umenewu ndinokhutira ndi mmene zotsatira zikutulukira. Ifeyo ndife okhutira chifukwa chipani cha Malawi Congress Party timakhala anthu ovana, ogwirizana, oyendesa zimodzi. Mwina mmene tikupita kutsogolo chonchi mukuyembekezera zotani pamene msonkhano ukupitirira? Ifeyo pamene msonkhano ukupitirira tili ndi nthawi yoti mipando ikhale ikuyokwana posepose, isakhale kuti ikusiyana pena ndi pena. Tufunanso ku Eastern Region kukhalenso mipando, tikufunanso lecture iyi ipezenso mipando kuti mapologalamu amene atsala tuyembekezera kuti amenewo apitirire. Tikhaleni mipando yofanana chifukwa chipani cha Malawi Congress Party ni chipani cha dziko, chipani chomwe chimene chinatchulidwa dzina kuti Malawi Congress Party pamene dziko lisadatchulidwe dzinalo. Then patatha zaka zingapo pamene dziko limatchedwa kuti la Malawi, koma kuchokera pamene munali azungu limatchedwa kuti dziko la Nyasaland. Ndiye pamene Dr. Hastings Kamuzubanda anadzayimira Amalawi kuti akusauka kwambiri, anapereka dzina la Malawi Congress Party kukhala chipani cha dziko mdziko lino la Malawi. Ndiye chikutisangalatsa. Timafuna kuti mipando ikamasankhidwa pa misonkhano ikuluikulu ngati chizikhala yofanana mosaunjika malo amodzi. Mukukamba za kufananiza mipando isaunjikidwe malo amodzi. Pano tinene kuti ya mipando imene ikuyenda bwino kutengera zotsale zimene zatuluka. Apo ni mmene zilili ife tiona kuti timaliza bwino ifo sitidati. Yes. Chabwino. Ndiye kumene kwatsalako akuluakulu amati kwatsala chile kumene kulupita chani moto. Ndiye ife apa tifuna timalizitse. Kumene kwatsala kusadapite mipando tifuna ipiteko. Mwina tikaona pano mipando imene yasankhidwayi zikuoneka kuti chigawo chapakati ndi chimene mwina chatenga malo kwambiri. Mukuona kuti chigawo chimene chikupereweredwa ndi chigawo chake chiti? Zigawo zimene zikupereweredwa South ndi Eastern Region komanso North madera muzigawo zimenezi tifuna tikwaniritse mmene mwatsala. Zolinga zathu zimenezo ku Malawi Congress Party. Tathokoza kwambiri baba chifukwa cha nthawi yanu. Amenewo ndithu kuchokera ku Electoral Region ndi Delegate ndi mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha MCP kumeneko, ali ndi udindo mu chipani cha MCP, ndipo akuti zikhala bwino kuti mipando ku chipani chimenechi afananize ma region onse. Chipani cha MCP chili ndi ma region pafupifupi 7. Pali North Region imene ndi maboma akaronga ndi Chitipa, then pali North South Region imene ndi maboma a Mzimba, Rumpi, then pali Electoral Region yachitatu imeneyo kukuyang'ana maboma amene ali mbali mwa nyanja, pakubwera Central Region imene ikuyang'ana maboma a chigawo chapakati. Pali South Region imeneyo ya number 5, then pali Eastern Region. Ndiye akunena kuti maudindo akamasankha ku chipani chimenechi aonetsetse kuti akugawana, akupita mbali zonse, zigawo zonse, ma region onse a chipanichi akutenga ndithu maudindo, akuti chipani ndi cha dziko lonse, si chipani cha mbali imodzi kapena gawo limodzi. Muno titulukemo mwina tipiteko panja tikaone kuti panjapo pakuchitika zotani pamene tikunena kuti pompano posachedwa pompano akuluakulu akhale akulowa mchipani makamaka muchipinda chimenechi kuti msonkhano umenewu upitirire, msonkhano umenewu wosankha adindo mchipani cha Malawi Congress. Apa ndi pachipata pamene anthu akulowera, kwatsala ndithu
anthu ochepa ambiri alowa kale mkatimu. Dickson timaona ndithu kuti mkatimu pang'ono ndi pang'ono anthu akulowa kudzaza. Msonkhano umenewu umene amayimitsa dzulo amati uyamba lero 9 koloko, tikuona kuti pano ndi past 11. Pamakhala zambiri zomwe zimachitika. Ena amanena kuti za ndale dongosolo pena limavuta, ndale zilibe formula. Pamakhala maotero amene amalankhulidwa, komano sitikunena kuti tikupenekera kwambiri pa zimenezo, koma ukationetsetse mene zidakhalira tsiku loyamba limene tidasonkhana pano padatenganso nthawi fa program inkaonetsa kuti ikamati 10 koloko president akhala akufika, koma zinatenga nthawi kuti president afike komanso kuti mwambo uyambe. Ndizoti zimachitika ndithu, komano kufusafusa ena ndi ena akumafotokozabe kuti akufunanso alinganize ndi nthawi imene president akhale akufika pamalo ano mpaka imene aoneka kuti pali kuchedwa choncho. Komanso ndondomeko imene kuchitika pa chipata cha chipinda chimenechi yoyenereza kuti kodi awa akuyenera kulowa awa sakuyenera kulowa, ndi imenenso yakhangati kuti imachedwetsa ife kuti anthu amene akhale akusankhawo ndochulukirapo. Mwina amene lero angapezeke kuti salowa amenewo ndiwo amene zawavuta, chifukwa ndochepa amene amachilandira kuti zandivuta ndagonja ndibwererenso mwina kukakhala pa msonkhano ngati otere. Tinamva kuchokera kwa Amozes Kunkuyu kuti iwo ndosiyana ndi anthu ena, ndiwo kationetsetse mwina ambiri amene agwa dzulo sadalowa mchipinda chimenechi. Mwachitsanzo Simplex Ichilo banda sinaone, komanso Christian Mabanda amene amapikisana nawo pa udindo wa mlembi wankulu sanaonekere, ambawala nawonso sindinaone, engineer Mumba amene agonja ndi amene wa Catherine Gotani Hara nawonso sanaoneke. Nde lero limwina patokhala kutsika kwa chiwerengero cha madelegates makamaka mbali imene ayiwo amene zawavuta. Tiyembekezere chimene zithu kuti madelegate ena atakunena kuti sitikupita kumeneko wathu wagwa. Aliyense amene sadachite bwino amachita manyazi, amakhala ndi mtima wooneka chifukwa tisaname chisankho chimene chanthagwiritsa ntchito ndalama zochuluka kwambiri. Nde kumakhala kulingalira zimenezo, mwina ina anatenga ngongole kuti mwina make apambane mpando amene mwina amafuna sizinatheke. Nde zinthu zimenezo zimatenga nthawi kuti munthu uja achire m'malingaliro, mpaka adabweretsa ma psychologists akuluakulu a chipani cha MCP kuti akukonzekeretsa amene apambane komanso amene agonje. Kodi anabweretsa ma psychologists? Anabweretsa ndithu ma psychologists amene chichewa chake timena kuti oona za kaganizidwe kangwiro, amene adalankhulapo kwambiri pa nthawi imene amapereka malipoti awo mlembi wamkulu, komanso adaperekapo lipoti msungichuma. Nthawi imene ija asanayambe ndondomeko yosankha atsogoleri kapena kusankha adindo, anafotokozera kufunikira kovomereza zotsatira za chisankho, chifukwa chisankho chimakhala ndi magawo awiri, kupambana kapena kugonja. Nde ngakhala adamvothenga umenewo, komabe nkutheka kuti atha kunena kuti alero ndisapite zanga zavuta. Nde ndimene zimakhalira ndithu, komabe tione kuti amene agonjawo kodi achite zotani kuti zawo ziwayendere, makamakanso akuyenera kulemekeza mfundo za chipani cha Congress. Ndikuwaona Alfred Jia amenenso iwo kuchipani amati landlord, chifukwa kumene tili kuno ndi constituency yawo, amayima nawo ngati director of youth. Landlord mwadzuka bwanji? Inetu moyo wangwiro kaya kumeneko ku Zodiac. Mwina tiyankhule nanu. Dzulo taona zotsatira zimene sizinakuyendereni kumbali yanu. Tikuona kuti iwo amene sanachite bwino ambiri sakuoneka kuno, inu mwafika kuno. Ndithu ineyo ndafika kuno, wani kuluza chisankho sikuti chipani chatha, chifukwa dziko lonse lapasi kumakhala intra-party politics, and iyi ingosonyeza kuti ku Malawi Congress Party kuli democracy. Ine nditaluza olo atanguchita kungolengeza kokha kuti pali opikisana awa ndikuona mmene zikuyenderera, ndinachita kudziwiratu kunena kuti ulendo umenewu si wa ine, and ndinachita congratulate mzanga amene wawina pa mpando umenewu, baba Stephen Malondera. And ngati chipani chonena kuti chili very democratic, tikuyenerano kuti tigwire ntchito limodzi kuti
tikweze chipani chifukwa nkhondo imene ili kusogoloko ndi yayikulu kuposa nkhondo ya ine ngati individual. So ndachitenga positively kuna kuti kuluza kwa ine si kuluza kwa chipani, komano anthu ma delegates, anthu amene asankha ndi amene aja tigwire nawo ntchito. Ineyo SG amene ndimasapota ndi achichola Banda, komano amene awina ndi a Richard Banda. Izizi panopa zonsezo mene masankho amene amapangirira kumbuyoko amene tinakwera tikuyenera kuti tonse tisapoteno anthu amene awina chifukwa zimenezo ndiye ndale. Mwafotokoza kuti mumasapota achichola amene sanachiteso bwino, ndiye kuti tikuona kuti mwina kumbali yanu Alfred Gia sizinayende kwenikweni, koma mukukwanitsa bwanji kuvomereza kugonja kumeneku? Chisisi chanu chili pa chisisi wani chili chonena kuti ukamapita ku masankho uziyembekezera zinthu ziwiri, kuwina kapena kuluza. Koma ngati ungayembekezere kuwina kokha, malizati ake utha kugwa ndi BP kapena china chake kukuchitikira kumene olo kumwalira kumene. Komano ukakhala kuti ukuyembekezera zinthu ziwiri, kuwina kapena kuluza, chikachitika umachitenga nomo. Ineyo ndaluzako masankho ako koswese kwa Bizinowate, nditaluza ndinachitenga positively, andi siku lomwelo loluzalo kuyambaso kuthandiza anthu amu constituency. Chimozimozi mene zachitikiramo sinaone chachilendo, ndaluza yes. Koma nkhani ili pano ndiona kuti ine ndikuyenera kuti ndigwire ntchito zachipani, ndipitirize kugwira ntchito zachipani. Akandifuna Baba Stephen Malondera tigwira nawo ndipo tiyathandizira kuna kuti ku department ya Anyamata dziko munomo ziyende bwino. Panopa doi wa ine ndi Baba Stephen Malondera ndipo ndachivomereza, andi kupanda kuchivomereza ndiye kuti sindakakhala pano, komanso ndiye kuti kuderaku kunjaku anthu bweza kuchita kuti kodi Gia wachitenga motani. Koma ineyo ndachitenga ndithu positively, tikweze Dr. Lazarus Chakwera, tikweze Malawi Congress Party. Candidate wanu a Simplex Chichola Banda, mwayankhulapo nawo mwina chitulukeni zotsatira zimenezi akuti chani? Ndacheza nawo, komanso ndaona amene alemba pa Facebook, komanso china chimene apanga anayimbira foni owina Richard Chimwendo Banda kuwachita congratulate. Atalankhulana kumbali kwawoko auzana ona kuti agwirire ntchito limodzi. Chimene chocho ndi chimene sene ndimafuna mwansogoleri. Fansogoleri akapanda osavomereza ngati iwo akanakhala kuti sanalankhule nawo anzawo amene awinawa kuchitenga kuti ineyo ndimayenera kuwina basi zithere momwemo, chipanichi ndiye kuti sichingayende bwino. Pakhala no ma division, pakakhala ma division ndiye kuti chipani mkatikati momwemo tigawana, ndiye kuti sitingakalimbane ndi opposition, sitingalimbane ndi DPP. Koma panopa DPP ili m'madzi, iyembekezere zovuta kwambiri chifukwa masankho amene akuthamu choncho ndiye kuti ASG agwirizana kale, komanso ndamva kuti azikhale ng'oma pakana nayimbiraso anzawo ndikuwachita congratulate Gotani Hala. Izizi ndiye ndale zimene timazifuna ku Malawi Congress Party. Chipani chikumbukirani si cha munthu, chipanichi ndi cha Malawi onse amene ali kunoko kuzasankha magawo osiyanasiyana, ndiye ulemu onse upite kwa Delegate chifukwa choice chawo ndi mmene aganizira kusankha mene zililimo. Zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Tathokoza. Amenewo ndi Alfred Gia, ndi phungu iwowa wa dera la Lilongwe City Center. Iwowa amapikisanaso pa mpando wa Director of Youth ku chipani cha MCP pa msonkhano omwewu osankha adindo. Akuti kugonja kwawo sizikutanthauza kuti basi asiya kugwira ntchito kapena anyanyala. Iwowa apitiriza ndipo agwira limodzi ntchito ndi awo amene apambana pa mpando umenewu kuti cholinga cha chipani kapena ntchito za chipani zipite patsogolo. Anafotokozanso kuti candidate wawo amene amamusapota iwowo ku mpando wa Secretary General, mlembi wa mkulu wa chipani ndi a Simplex Chichola Banda, amene zawo sizinawayenderenso ku msonkhanowo, ndipo akuti kupambana kapena kugonja kwa Simplex Chichola pa mpando umenewu, kupambana kwa Richard Chimwendo Banda, kugonja kwa Simplex Chichola Banda sizikutanthauza kuti basi zinthu zathera pomwepo. Akuwachita congratulate amene apambana, akuwayamikira, akuwalimbikitsa kuti ntchito za chipani zipite patsogolo. Tikhale
tikuchezanso ndi ena kutengeranso ndimene akupezekera anthu kuno kumsonkhano waukulu wa chipani cha MCP. Tikuona pano mwina tikudziweni dzina lanu? Dzina langa ndine Justina Muhango. Muhango, mwina mwafika kuno kumsonkhano wa MCP mwachokera dera lake liti? Lilongwe City Constituency. Mwina msonkhano umene ukuyendera kufikira lero wayamba lachinayi kufikira lero ngati memba wa chipani cha MCP mukuona bwanji? Msonkhano umene ukuyenda bwino kwa basi. Ndinu delegate kapena? Ayi ma ashes. Okay, chabwino. Mukukhutira ndi mmene zikutulukira mkatimu anthu amene akusankhira kwa basi. Mungawuze chani anthu amene akutsatira chipani cha MCP, anthu amene sanafike kuno za zimene zikuchitika kuno? Amene wakhale okondwa chifukwa tagwira ntchito mmene mafuna ikhalire. Chabwino, zikomo kwambiri chifukwa choyankhula nafe. Amenewo ndithu akuti ndi okondwa, akunyadira kuti zimene anthu amafuna ndi zimene zikuchitika kuno. Nthawi imene akuluakulu anayerekeza kulinganiza kuti pakhale pakuchitika mwambo kapena kuti kuyamba msonkhano tsiku la lero yadutsa, ndipo tikungoyembekezera kwa iwo kuti atiuza zotani za tsogolo la tsiku la lero, pamene tikunena kuti mtsogoleri wa dziko lino Aluza Chakwera akhalenso akufika kuno ku Lilongwe ku BICC kudzakhala nawonso pa msonkhano umenewu wosankha adindo mchipani cha MCP, msonkhano umene wayamba lachinayi, ndipo kufikira lero anthu 18 ndi amene asankhidwa, kutanthauza kuti chipani cha MCP tsopano chili ndi adindo atsopano amene alipo 20. Mzanga Kasimu Aubi tikupitirirabe kunena mobwerezabwereza kuti chimwemwe nchachikulu pakati pa anthu otsatira chipani cha MCP kutengera zotsatira zimene zatuluka dzulo. Ya ndizoona ndithu John Paul kuti chimwemwe ndi chachikulu makamaka kutengera zotsatira zomwe zatuluka dzulo, komanso pamene tikamba za chimwemwe chimenechi tikambenso ndithu kuti pacha mmodzi mwa madelegates amene anabwera kunoko kuti azachite nawo msonkhano ameneyu mwachisoni watisiya, amene ndi kansala wa ku Kasungu, ndiye ndithu ndimaona kufunsafunsa akuluakuluwa kuti mwina dongosolo likhale motani, ndiye chairperson a steering committee Akezi Msukwa atitsimikizira ndithu kuti posachedwa apa akhale akubwera kuti atipange update kuti ku nkhani imeneyi ziyende motani, mukudziwa kuti ndi maliro pamakhala nkhani zoti mwina odabwerera kwawo komanso mwina nkhani ngati za barrier zitha kukhala motani, ndiye zimenezo anena kuti atifotokozere bwino lino. Tinene kuti mwina maliro amenewa ndi amene akukhala ngati akuchedwetsa kuti zinthu ziyambe mmene zinakonzedwera ndi chisokonezo kapena kuti kuchedwa kumene kulipo tizilumikize ndi maliro. Mwina sitingachite kuzilumikiza kotheratu poganizira kuti akamakonza mwina mwambo ngati umenewu kumakhalanso ndithu kuona kuti mwina ena akhala responsible ndi chakuti, ena akhala responsible ndi chakuti, ndiye ndikukhulupirira kuti ingakhale ndi ngozi koma mwina patha kukhala kuti pali ena ake amene angathandizire kupanga coordinate kuti zimenezo mwina azipange handle motani, komanso madongosolo ena azipitirira. Mkati munasuzumira mukuoneka ndithu kuti anzathu a bungwe licha limene likuyendetsa chisankho chimene chipaja akuyendetsa ndi Malawi Electoral Commission, taona ndithu akuyika zipangizo zawo kuti mwina ofuna kuponya voti omwe atha kutero, ndaona akuyika paja kamakhala pa Chingereza amati ka booth kamene munthu umalowa ndi kukachonga amene ukumufuna, komanso ndaona ma ballot box akubwera mkatimu, ndiye zikupereka chiyembekezo ndithu kuti mwina atha kuyamba mwamsanga, komano tivomereze ndithu kuti mwina kuchedwako kulipo chifukwa tikayang'ana nthawi panopa ndithu tikukamba za 11:30 umathamangira matu 12 mmene, ndiye kuti ambe madongosolo onse ndikukhulupirira kuti zitha kutenga kanthawi ibe ndithu chiyembekezo cha anthu mwina chinali choti pomafika ngati nthawi zino mwina anthu akudziwa kuti zikuyenda motani, koma tikhulupirire kuti mwina kuchedwako akunkana panga dongosolo la zomwezi, ndiye timve kuti akamatuluka abwera ndi uthenga wanji, koma ndingokhulupirira ndithu kuti kuchedwako mwina ndi gawo limodzi la zimene mwina akukambirana kuti kodi chitsogolo tipite motani. John Paul mwina Kasimu unakamba za maliro kansala
mmodzi wa kukasungu amene ndi delegate amene anabwera ku msonkhano uno. Mwina tapeza kuti akuti chinachitika ndi chani, mwina tikuona zotani za maliro amene malinga ndi amene wandi amadaliso Kazombo amene wandi mkulu onazo kopa anthu kubwera mchipani chimenechi akuti malemuwa anangodandaula kuti asakumva bwino mthupi nde anawatengera dzulo ku Kamuzu Central ku chipatala kumeneku ndithu ndi kumene amwalirira ndipo zambiri mwina akhale akufotokoza achapersoni amene anatilonjeza ndithu kuti akhale akutipatsa uthenga koma ndithu mukuyankhula mwa Kazombo ananena kuti iwowa ndithu amene atisiyawa anangodandaula kuti sakumva bwino mthupi ndipo anawatengera ku chipatala anakathandizidwa ngati outpatient pa Chingerezi kenako ndi mmene ukubwera no uthenga umene unena kuti atisiya ndi mwina akuluakuluwa atipatse chithunzithunzi kuti kwenikweni chachitika nchani nanga mwina dongosolo la maliro liyende motani. Zikomo kwambiri amene ndi Kasim Aubi mtolankhani wathu kuno kutifotokozera zina mwa zimene zikuchitika pakadali pano. Ndili ndi Ulemu Msungama pano, iwowa ndi phungu wa nyumba ya malamulo mchipani cha MCP. Mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino kamudzuka bwanji tsogolo. Tadzuka mwafika ku msonkhano kuno tikuyembekeza kuti tsiku la lero mwina likhala lotsiriza kusankha adindo koma tikambe za masiku awiri apitawa mwina zimene zachitika kusankha adindo anthu amene asankhidwa mmene zikuyendera mungayankhulepo chani? Ine mwachidule ndikhozonena kuti monga maonera zaonetsa kunena kuti kukongeresi kuli demokrasi komanso aliyense ndi ufulu osankha munthu amene amfuna. Izi zionekera pamene atsogoleri onse amene amayenda dziko la Malawi kupanga kampeni kunena kuti asankhidwe pa maudindo osiyanasiyana ndiye anthu asankha anthu amene amafuna. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti mukamapanga kampeni kumachitika mwina matimu awakwenda ndi awa koma mmene asankhira madelegates asankha zike zoti apatolako uyu ndikumanga chipani chimodzi moti apapa zingotiyembekezera kuti chipani ngati chingamangike ku National Executive Committee mmene chapangidwiramo ndiye kuti tinditsogolo lowala komanso chaka chabwino chaka chamanja nkhani ndi yabwino ndithu. Timacheza ndi delegate mmodzi kuchokera ku Lakeshore region amafotokoza kuti akufuna kuti mwina akufunitsitsa ndithu kuti maudindo akuluakulu mchipani atagawidwa m'maregion monse bwinobwino. Amadandaula kuti ku north region kukhala ngati kukupereweredwa komanso ku southern region kukupereweredwa. Inu ngati phungu ngati membala ndinu ndithu amene ndi akuluakulu ndithu kuchipaniku mukuona zotani? Akunenazo ndizoona chifukwa chipanichi ndi cha dziko lonse la Malawi. Chipanichi si cha banja, chipanichi si cha munthu mmodzi, chipanichi ndi cha Malawi kuchokera ku Kalonga kuchitipa ukafika ku Nsanje, kuchokera ku Likoma ukafika ku Nchinji. Pachifukwa ichi ngati lichi chipani cha dziko lonse chifunika kuti aliyense apeze nawo gawo, apeze nawo mbali ya nkhani imene. Chifukwa tikamakamba za ma region amene akhala ndi anthu amene akuayimirira ku National Executive iko kuti chipani chikhale cha mphamvu. Komanso mmene mamvera president athu Dr. Lazarus Makafe Chakwera amalimbikitsa umodzi mu chipani kunena kuti chipani ichi wina asayitenge kuti amene amaganizira ino dai ndi chigawo chapakati. Chipani ichi ndiye munthu wake ku Nsanje, chini munthu wake ku Nsanje, chini munthu wake kuchitipa, chini munthu wake ku Likoma, dziko lonse la Malawi. Pachifukwa ichi mpofunika ndithu kunena kuti ma region onse akhale nawo mu National Executive imene ndipo ine ganizo imene ndikugwiza nalo komanso zakhazo mwezo zakazoseta khalupangazi. Very briefly, maybe in English, you are here at the MCP convention. You have been here from the first day. What's your impression on the way the convention is going from the first day to this day? Well, it has been an amazing days the past 2-3 days ago, especially for those delegates that came all the way from all corners of this country just to be part of this convention to elect leaders that will lead this National Executive Committee for Malawi Congress Party the next 5 years. I'm saying it has been amazing because, as you've seen, you can also attest or
also share testimony with me that there is democracy in Malawi Congress Party. There is democracy in Malawi Congress Party. Why am I saying this? I'm saying this because even the leaders that have been elected, you will see that they are all coming from different parts of this country. Come to think of a Secretary General, the new Secretary General, Honorable Jumendo Banda, comes from here, Lilongwe. And when you see even other leaders that have been elected, you see they are all coming from different parts of this country. So all in all, what I would say is there is democracy in Malawi Congress Party, and that also gives us confidence and power to say as we move forward next year to election that we are going there as a formidable force, and we'll do our best. Maybe we are talking to one of the delegates from the election region who indicated that they want these positions, top positions in the party, to be distributed in all regions. He was saying the north region and the southern region are not represented in these top positions. Maybe is it the same thing that you are reading? What can you say about that? Like I said in Chichewa, you know, the owners of Malawi Congress Party are those that are coming from all different parts of this country. One coming from North Kalonga, one coming from Moashile, Nsanje, Blantyre, Nkhotakota, Chitipa, Likoma. These are the people that make Malawi Congress Party. For this reason, it is very important, paramount important, that these positions be spread across. Like I said, that even those that have been elected already, you will see there's a good representation of all regions. But even those that haven't been elected, whether they will be appointed, whatever the case, my belief is that the position should be shared equally. The southern part should also feel part of it. Those that are coming from the north should also feel part of it. So is the central, Lakeshore, North. So I ascribe to that philosophy that we should be able to share these positions equally, and that's the belief of Malawi Congress Party, just as the president has always uniting us to tell us that we are all one Malawi and we are all one Malawi Congress Party. For this reason, I believe in power distribution. Thank you very much for your time. Thank you. Amene wandi ulemu msungama iwo watu ndi phungu wa nyumba ya malamulo mchipani cha MCP. Takumananso ndi Mai Jesse Kabwira. Dzulo tinayankhulana mutapambana Chisankho. Mwina lero mwadzuka bwanji? Ine lero ndadzuka mwachiyembekezo, ndadzuka moonetsa kuti 2025 mwina pa baloti mukangopeza chipani chimodzi Malawi Congress Party ena atathawa. Ndimene ndadzukira lero, ndadzuka modziwa kuti first 11 imene yayikidwa apa sindikumuona omaka. Ndimene ndadzukira lerolo. Chabwino, anthu akuti chani mutacheza nawo ku chipani? Anthu akonzeka, akondwa, akufunitsitsa kuti pochoka panopo tikhale tili ndi first 11 ya mphamvu. Ngakhale mtati muyang'ane tifuna ife kuti chipani ichi chifikire malo onse. Sitikufuna kuti tingagwiritse ntchito mwina decentralization, kuti chakwera zimene akupanga zidziwika koma zidziwikenso paliponse. And tifuna kuti utsogoleri wa Malawi Congress Party panopo uonetse zimene ukupanga kuti isinthe umoyo wa wina aliyense. Pamene sipamayenda bwino paoneka kuti pakukonzeka. Tudziwa ndithu kuti pano pena ndi pena sizilephera kumakhala ma challenge. Koma monga anthu amene tili mboma panopo kwa ifeyo tifuna anthu mudziwe sinabwera mokula mtima, tabwera mongoonetsa kuti timatha. Ndiye tifuna titenge zimene zimati mwina zimatipunthwapunthwa tisikonze zimene zija, koma mmene tidzidzati tikufika pa baloti aliyense akhala akudziwa kuti tisindiranjiso boma koma ndi lomwe. Kukamba za chipani chifikire pena paliponse, timacheza ndi mmodzi mwa delegate mkatimu amakamba kuti mwina pena pake zikuoneka kuti sizikuyenda bwino mmene iwo amayembekezera kuti maudindo akuluakulu agawidwe m'maregion onse. Chipani cha MCP ndi maregion angapo akuti maregion onse mukhale ndithu anthu amene ali maudindo akuluakulu. Akukamba kuti north region ndi southern region zikuoneka kuti sizikuchita bwino. Izo ndizoona, ndingathe kutsimikiza pano kuti ifeyo tikamapita ku convention imene idzidzabwera apopo nkhani yoti tiyike
ndondomeko zoonetsa kuti tikugawana. Ndikukhulupirira kuti munaona amene anayankhulira president ananeneratu kuti tidzigawana zinthuzi. Ndekuti tigawane tikufunikira mapolisi nchipani momwemo oti tikhale pasi munamvasa president ati tikhala ndi police dialogue conference kuma conference kumene kukachoke zimenezi. Nkhani iyi president amene waikamba ma delegates akukamba si zabwino kuti mphamvu zonse zikazi kuchokera pati pa malo amodzi ayi. Zimene tikhala tikukonza koma tifuna kuti zichoke kwa anu anke tikakakumana mu ma police dialogue conferences muja. Kumene tifuna tikhale pasi tikambirane tidzapeza njira zimezi ndipo mmene ndikuchionera chipani nchamoyo ndifa choti anthu akumatha kudzutsa maganizo awo. Tifuna tidatere tifuna kuti zipani zina sungayankhule chonchi. Sungayerekeze ndipo sampata sungaupeze. Ife kuno tikuyamba kunena kuti mphamvu zikhale mu anthu. Anthu akupezeka m'madera osiyana-siyana adzibweretsa mu ma police conferences zimo lezidzifika mpaka na mmene tidzapanga so convention pano ikhala kuti yachoka kuchokera pa grassroots nkhanija ndipo yavomerezedwa mu makomiti athu ma structures athu kuchoka kumene koko ndi mudzaona kuti zoonadi zinthu zitani ziyenda. Dr. Kabwira, briefly in English, we spoke yesterday when you were announced as winner on the position of Party Publicity Secretary. Maybe today, what's the feeling out there? What are the people saying on this convention, the way it is going? The feeling is celebratory. The feeling is a unifying feeling. And the feeling is one of readiness, saying Malay Congress Party is open for business as far as 2025 elections are. The feeling is one of saying we want to do evidence-based politics. The feeling is of saying this convention must be a watershed moment, a moment where we are saying we want to put our team honoring first who is in which place properly. I think you will see that we've got more, we are focusing more on skill-based leadership, competence-based leadership. As I'm talking, the work plans that have been, that were submitted as we were planning for this are showing directors and policy holders who actually understand that the party needs to be policy-based so that it can be doing politics that have got policies right at the top. In other words, we are understanding that we can't sort out the governance at a national state if we've not understood and been ready and not being reactive but proactive right from the party level. The mood is one of saying we are glad that we are the mother party and we have stomped our authority that no other party can be like Malay Congress Party. Only in Malay Congress Party can you get a convention that not only spans the days but does exactly what the agenda has said under the direct leadership of its president. Our president has been not just getting reports but actually had a hands-on approach to what is going on. We spoke to one of the delegates inside who indicated that it appears these positions, these top positions in the party are not being equally distributed in all party regions. He mentioned that the North region and the South region seem to be suffering. Yeah, Malay Congress Party is very well aware that if we are going to do governance, it has to adhere to Malay 2063, which talks about inclusivity. Our opinion on this, I think you see, this was signaled by our own president when he was giving his keynote, this opening address. He said, we need to share, not only share the activities, but even the positions. Everybody must feel and have buy-in. So we are well aware. And he also indicated that there will be a policy conference. In these policy conferences, these issues shall be brought up. We are very well aware, and that delegate must be commended for actually putting up an issue that is very crucial, putting up an issue that will help in order for us to go forward. This is an issue we are going to get into. This party is actually looking into issues like affirmative action, inclusivity, making sure that everybody, whoever is sitting in the eastern region, whoever is in the south, or whoever is in the center, they must feel being Malawian equally. They must look at the top and see that yes, we share
this, we share that. I think if you go and see a demographic, you see that there is room for improvement. But this is an issue which we shall pick from the grassroots, right from the top. Thank you very much, Dr. Kabwira, for your time. That's Dr. Jesse Kabwira. She is the Publicity Secretary, spokesperson of the Malawi Congress Party. I'm here now with Madalitso Kazombo. He is the first Deputy Speaker of Parliament and also Director of Recruitment in the Malawi Congress Party. Mwadzuka bwanji? Uchezera chinesera kwa pumulako kumabe mete mauka mama mavasonkhani osakhala bwino kuti kansala mmodzi ukasungu timati gampani Robert Jacob Zwovu laguwake gampani masana sampeza bwino anapita kuchipatala basi nda kusento nda mathandizo pita kunyumba nde azake anelesa mkazi wake kuti abwere meno mwachalero basi anasiza kumbi magazi kuti tukamba pano thupi mwachali mwene uchokera program thupi linyamuka mawa kupita ku Kasungu. That's the tele program imene akubanja akuoza kuti thupi lipite mawa. Sosa kabwino. Pepani kwambiri. Mwina kuchipani mau ngotani kubanja makamaka pa zemine zachitikazi maliro amene tikukamba. Ndichopweteka chifukwa one, he was very young. Komanso wachitukuko. Tikamati chitukuko anamapanga makansala. Komanso kuti ana wachipani it's a big loss. Koma tikalimbikitsa akubanja kuti tichilandire poti kudalembedwa tidzafa. Mulungu awafungatire munyengo yamene ngati chipani situataya tena limodzi. Chifukwa kengeneyo ngati wamkulu mmodzi mwa akuluakulu oyo Kasungu mama wanathamanga kupita kumochale maso kupita kumene amagona ngakhale kunyumba kwa chibale yake ukangu alimbikitsa poyamba timaona kuti thupi linyamuka lero so tinapaka gather kumochale nimene abanja amazoti yayi I think pali dokosolina moti mawa pamene thupi linyamuke koma magalimoto osa kwa DC alirede kuti tinyamule zovuta zipozita anthu ena ulendo wopita ku Kasungu. Mwina Kasungu yake iti ndi Kasungu ni mpeni wodi chakwa simulemba uko ndi malira ndi Kasungu East so boundary ni Dwangwa River so ndiko I mean it's within Kasungu East and Kasungu Northeast. I am permanent on the port to member Homa. So it's indeed sad that today we woke up on in a very sad moment. One of the councillors from Kasungu Northeast Mpeni Ward, Robert Gampani Zwovu. Yesterday wasn't feeling okay. I'm told he had the internal problems. So he went to the Kamsen hospital with his fellow colleagues, the councillors. Then they came back. Then they called the wife to come. So in the wee hours of today, he vomited a lot of blood. So bad, the friends that call the police and the medical team that came, unfortunately was pronounced dead. So I understand it's been a long problem that has had, but as a party we've lost, as Kasungu we've lost. You know, councillors are champions of government, and that he was very young, energetic. It's a big loss to the nation, but all the same, the Bible says we shall go. How, when, where, nobody knows. So we accept, though it's painful. What's the funeral program as it stands? As it stands, body will be on Monday. So body on Monday, the body will be collected tomorrow, Sunday, from Kamsen Hospital Mortuary, and then we escort it. And then on Monday, there'll be official burial. Thank you very much. Amene wondi Madalitso Kazombo ndi Pungu Kukasungu komanso ndi Deputy Speaker, First Deputy Speaker wa nyumba ya Malamulo. Iwowo ndi Director of Recruitment ku chipani cha Malawi Congress Party kutifotokozera ndithu za maliro amene achitika a kansala wa chipani cha MCP amene anali nawonso kuno ku msonkhano waukulu osankha dindo pano tikunena kuti watisiya mzimu wawo uuse mutendere. Tilinso pano ndi mmodzi mwa achinyamata titero. Yeah, ine ndi Sekani Kansikili amene ndili kansala wa ku Mitundu kuno ku Lilongwe. Mwina
akansala ku mitundu mwafika kuno ku msonkhano wa chipani cha MCP tikumva za maliro a akansala mzanu tingokambapo kayi pamenepo kuti mwina mungayankhulepo chani. Poyamba ndifodandaula kwambiri ngati makansala komanso tonse amene tili chipani cha MCP lero kuja kwa lero taluza nzathu amene timagwira ntchito komanso anabwera munthu olimbikira kufuna kutukula chipani cha MCP koma mwachisoni nzathu kuja kwa lero watisiya moti ngati chipani komanso ine ngati kansala kuyimira makansala azanga tilodandaula kwambiri. Mwina kuchokera ku mitundu msonkhano kupitirira lero ndi tsiku lotsiriza munali mkati mmenemo kuvota nawo ngati delegate mungayankhulepo chani za mmene zinthu zayendera kufikira lero mmene msonkhano ukuyendera? Msonkhano unayamba pa 8 koma kufika mu tsiku la lero likuthoza kwambiri fa msonkhano wayenda bwino ndipo kupitirira bwino aliyesa kukhala m'malo mwake komanso atilandira bwino malo ogona kudya ndikupethu aliyesa kamachoka kuno achoka olimba mtima kuti chipani chathu MCP chilidi mboma komanso tikusangalala ngati ife atsogoleri. Mwina mutati fotokozera kuti mmene ukuyendera msonkhano ndi anthu amene akusankhidwa inu ngati kansala ngati delegate mukukhutira ndi mmene zikuyendera? Ine ngati kansala komanso delegate ndilosangalala kwambiri chifukwa anthu amene tayika pa udindo nomwe akhala kuyendetsa chipani bwino komanso anthu olimbikira ochilimika monga ndikudziwa kuti matimu enawo kwali ndi nkhawa ndi timu imwe tasankha kuno ngati ku chipani cha MCP komanso convention yathu yayenda bwino ikupitirira kuyenda bwino. Chabwino tathokoza kwambiri. Kupita chitsogolo muyembekezera zotani? Kupita chitsogolo kuyembekeza zinthu zabwino ifo nokha mwaona amene apuleza ntatu zili kwakupangira mulilongwe muno ndikupeta kuti amapita kutsogoloko zikhala zinthu zabwino kwambiri anthu tikhala osangalala kwambiri. Zikomo kwambiri chifukwa nthawi yanu. Amenewo ndi mmodzi mwa makansala a chipani cha MCP ku mitundu kutifotokozera kuti ali ndi chidwi ndithu kuti aone msonkhano mathero ake kuti akhala motani koma so far so good mmene zayendera kufikira lero akuti iwowa ndi okhutira ndi mmene msonkhano umenewu ukuyendera ndiye tikunena kuti msonkhano mkatimu sunayambe kwenikweni ndi mzanga Dickson Chivati Gondwe analowa mkatimu. Dickson unalowa mkatimu mukuoneka motani? Mkatimu kanena kuti mukuoneka motani mukuoneka mwa anthu amene ena ndi achikondwerero ena akuoneka kuti ndi okhumudwa ena akuoneka kuti ndi otopa tikunena pano ena ambakale kulisa mkonono akhala masiku atatu onena kuti osagona dzulo amati anthu akapume koma zikuonetsa kuti anthu sanapite ukapuma ende dzulo ukakhala kuti sudalipungule limakhala kuonjezekera ndiye masiku atatu sipano nzomvetsetseka koma ndinene pano kuti kunali zolengeza zimene amatsindika ndithu kuti omwe saloyenera kukhala nawo amene mwatuluke apena amene sali delegate atuluke asapezeke nawo mchipinda chimenechi chifukwa pali maudindo angapo amene akhale akusankhidwa lero makamaka achiwiri kwa adindo amene asankhidwa dzulo taona amene zakhalira amene anachitira dzulo lija kusankha wachiwiri woyamba kusankha mlembi wamkulu komanso kusankha msungichuma ngati adindo akuluakulu achipani chimenechi komanso mneneri omwenso tinimankhula nawo posachedwa amene wandi Jesse Kabwira nde akhala masiku atatu otanganika kwambiri ndipo lero lili kuyembekeza kuti mwina atsirize nthawi yabwino ngakhalebe pakuoneka kuti mtundo dakalipo tikangana ndi komwe tikuchoka chifukwa tsiku limene adayamba kuvota lija kudzafikira tsiku limene alengeza adavota anthu magawo awiri kuvota koyamba kumaliza kenakonso kuvota kachiwiri zidatenganso nthawi yayitali kwambiri kuti akhale ndi mpata olengeza zotsatira zimene zifoti idalinso ntchito yowunika makamaka kuti pamene munthu amavotera secretary general kuti anavotera ndi secretary general ngati anavotera secretary general bwanja takatenga kuti chikalata chake kapena chovotera chake wakachisiya m'bokosi la msungichuma so ntchito inali yambiri makamaka nkhani yovota komanso kuchita vet kuti tatenga voti yoyenerera ndelero liso ndikuona kuti zikhalebe zochulukirapo zochitika nzongodandaulitsa kuti nthawi kunkanipita tikunena pano ndi kuti nthawi kukwana chama 12 koloko komano palibe chimene chaoneka kuti chasuntha koma kwaukuluso mwina athingi ndikukhala kuti akudikira mtsogoleri wa chipani chimene chimonso ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti afike pamalo ano kuti ayambepo mwambo umenewu koma ndinene kuti akhala
pa masiku atatu otanganika kwambiri. Panjaponso ndazungulirapo kupatula kuti anthu alandira chakumwa chammawa chimene ndi chakumwa chotsekemera osati chaukali yani amene ndi tiya mwatituti ena khofi choncho komanso pali zoyimbayimba zimene zikuchitika panjapo kukonzekera kuti akamaliza mwambo umenewo akhale akuvina komanso kumwerera ngati mene anachitira dzulo mwambo umene akuti ukhalenso kupitira lero. So funso limene udafunsa kuti mukuoneka bwanji iyayi mukuoneka kuti molalo ili high titotero chizungu chake molalo high chifukwa chonena kuti anthu akuoneka achikondwerero anthu akuoneka kuti akuona kuti akwanitsa zimene amafuna pa masiku atatu amenewa a msonkhano umene waukulu wa chipani chimene cha Malawi Congress. Zikomo kwambiri Dickson ameneyo ndi Dickson Chivati Gondwe kutifotokozera imene zikuyendera. Tikukamba kuti mkati sizinayambe tikuyembekezabe kuti ziyamba nthawi yanji anatiuza dzulo kuti ayamba chamma 9 koloko koma paka pano tikuyandikira 12 koloko palibe ndithu chenicheni chimene tikuoneka kuti zikhale motani. Tikuyembekezera kuti azitipatsa ma update kuti kodi zikukhala motani. Mtsogoleri wa dziko lino Alankhula Chakwera omwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP akuyembekezekanso kukhala nawo pano. Mwina pa nthawi ino tiyambe tapumira kaye tibwerere ku Artbridge House area 47 ku Lilongwe kumene kuli anzathu kuti apitirize kutipatsa zina ndi zina zimene ziliko kumeneko. Tikhale tikubwereranso kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center BICC komwe kuli convention ya chipani cha Malawi Congress. Dzina langa ndi John Paul Kayuni.